Azul. Ass-agi c'est le 6 mai. Ara ɣ-yawin ar uwitay-nneɣ, aql-aɣ deg wussan n Nisan, i yesɛan 14 n wussan, i ibeddun deg le 3 mai alma d le 16 mai. Alors deg Nisan-agi, nenna-d sɛan 14 n wussan. Sebɛa wussan qqaren-asen d aman iɣellten. Sebɛa wussan nniḍen qqaren-asen d ushilen. Alors ussan-agi d aman iɣellten, qqaren-asen daɛni di Nisan igemmen izerman. Ahan ɣur-wen dagi di Awras, ahan ayni en plein développement ayni, ahan atan yeffɣen-d akk ayni. Alors mi ara d-wten akkagi waman, s ma yettili wakal yerḍeb. Deg-s ttprofitin, srusuyen timellalin, am wagi iḥebsen akkagi, sûrement yesrusuy timellalin. Alors mi ara sersen akka timellalin, après ad uɣalen ar l'hibernation-nsen, ad uɣalen ar imukan-nsen. U même temps llan ugazaɛen i yettkupplin, atan tura am wagi, atan en plein couple ayni. Dagi aɛarus, il est hermaphrodite, tusma d le mâle, u même temps d la femelle. Mais ils sont obligés de se coupler akkagi, parce que changer la semence-nsen. U ad yefk i wa, parce que ad fécondin iman-nsen. Alors ma tenniḍ d aɛarus, il est mâle, en même temps femelle. Ttarwen akkit. Atah. Alors, ahnin en plein développement ayni. Di Nisan. Ini-as aɛarus a bubernus. Sufeɣ-d timejjatin-ik, neɣ ad sawleɣ i uzrem ad k-yečč. Timejjatin, c'est les antennes. Tekker ddunit, atan ɣur-wen. Tanemmirt.